kita di bagas rohatabe. Amen. Tapuji matuhata marede mahita. Hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni toddi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Songonondo hatani Tuhan Jehovah, manangise na mamelehon hamoleteon, ido na pasangapau jala mabahen dalan, asa hupatuduhon tu ibana, hatuaon ni debata. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata amanami pardenggan basa na sumurung, namarpungo dohami dison mangido tuho sian nasa rohanami, saya tabai mahapursion nami, jala pargugoi hami, asa teruluhan hami parangen adenggan, songon na pinangidoni roham sian hami. Saya ramoti hami rodi hasusudani buhal nami. Alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maria,
Ihon hamuma patik debata imana tersurat sian buku nisi Heber bidu 10 ayat 16 songonon madidok disi. Alai unang malupahamu mabahen nadenggan dohot mangulahon asini roha ai di halo mohon debatado aka pelean nasongoni atong martangiang mahita mangidogogo sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Topoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar. Parasi roha jala partalup ni roha jalana basar doho. Sai marpangulahi maroham midahami. Dibaheni sai sesa masude dosa nami. Dang adong nahu pangasahon hami dukon asini roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringo tua sesaan ni dosata. Isaibe mangaluhon aka napinilit ni debatado nama mitori. Isedo nama dabu uhum hamagoan Kristus Yesus do naung mate alai dadaholani. Naung mulak mangoludo jala disiamun debatado ibana mangodihon hita hasangapon ma
di debata na di gija. Amen. Tajaha mahatan debata epistel di minggu sadarion ima natar surat sian buku nisi Lukas biddu 20 sada mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat opat tajaha ma secara responsoria ayat parpudi ayat opat rap hita manjahasa dungi mamereng ma ibana gabe di idama aka namora naman dabuhon silehononna tu bagasan poti parasian. Gabe didok ibana ma situtudo hatakon tuhamu gumodang do na nidabuhon ni na mabalu na pogosan sian saluhut nai rap hita manjaha aisa sude na sida sian lobi na sida do didabuhon alai ia perempuan on sian pogosna ido di barbon sasude na penop nai ido yang gosahat na martua do akan natumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amen.
dakon maha porsiautai songon nahi nanti dakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sotu dosan natu mo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak debata Jehovah na sadai imanutun buhon si Maria nagabagabean sianton di barbadia adorang sohabubuan ido tuhata natu mau na bernit di pengumuman si latus na meta terpajal lo mana di hau pinar silang na tua tunurun turun di tanum na mulak matun dari patuluhon na naik surgo lahudul tu siam nebata Jehovah amanai pargogo na sawatu dusani isi mai bana pemlak sogut tanoon maungi halak na mangolu dot au porsea di todi parbadia kaladong sada huria nama huria atau pernekes akan abadia dohot dia sani dosa dohot dia hatain namandok mulak mangulu sugut daging nelak mate dohot dia hangluan nasora sudah amin tabege kor
Pabagema tikting di Huriata di Bagasan Saminggon. Titing di HKBP Setoyo, Resort Setoyo, Minggu 10 November 2024. Nah parjolo, goar doh topik minggu, goar ni minggu sadarion minggu pa 24 ton dung Trinitatis. Topik minggu mangalehon nape hahurangan. Napa duahon, titing perbagason, titik parjolo. Naing majalo pasu-pasu pardongan sarepeon ma Mangaraja Tua Sugiarto Siahan SE anak niamata Situa Dumolu Siahan SH tubuh ni inata meyana boru simajutak ruasni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo Sian sektor Pondok Bambu Pondok Kelapa Dohot Orwana Elatara Priscilia Huta Barat SD Bodu ni Amata Isniur Ismail Huta Barat Tubuh ni Inata Labora Tampu Bolon Ruas ni HKBP Lubat Soid Resort Sipoholon Distrik 2 Silidung Pamas Masuon Jumat 29 November 2024 di Gereja HKBP Resort Piaraja Distrik 2 Silindung. Nabatuluhon. Patadahon calon situa di HKBP Setoyo. Sadarion Minggu 10 November 2024 di ibadah jam 10 sadawib patadahon ni huriatado calon situa. Naparjolo Rudi W. Pajaitan Borusiahan dari sektor Perumpung Timur. Napa duahon Bronson Nenggolan Boru Purba dari sektor Jadi Bening. Duksipul Tiktingon Romahamu Tujolo Patadahon Diri. Napa paton pesta puncak tahun Okumene inklusif HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Senin 10 November 2024 HKBP Distrik Walu DKI Jakarta naing patupahon pesta puncak tahun Okumene inklusif maringanan di Sopomar Pikir mulai jam 10 pituwib ni dohotan ni sude pangula nagok tiki dohot keluarga lima halak perwakilan perhalado dohot ruas sian HKBP Setoyo pendeta dohot keluarga lima halak perwakilan perhalado dohot ruas. Napa limahon pertanyaan perhalado dohot keluarga. Selasa 12 November 2024 naing di Patupa pertanyaan perhalado dohot keluarga. Duksipul sermon perhalado nah dimulai jam 10 luip nama jabui pertanyaan perhalado dohot keluargai. Situa MC Haloho Boru Pajaitan, Situa R Gultom Boru Sitohang, FL Gultom, Situa M Boru Pasaribu, Situa P Sitorus Boru Gultom, Situa M Simamora Boru Butar-Butar, Situa M Papahan Boru Sitio, Situa M Arbun Boru Tapu Bolon, Situa H Simanulang Boru Siburian. Situa HBH Sitorus Boru Simare-mare. Napaonopon penutupan pertanyaan sektor Hobar 2 tahun Parhuriaun 2024. A. Hari Kamis 14 November 2024 ima pertanyaan para pudi di Patupa di sektor tahun 2024. B. Hari Kamis 21 November 2024 patupaon di Huriatado penutupan ni pertanyaan di gereja dimulai jam 10 sia 30 wib. Disosoi tu paduan suara HKBP Setoyo asa mengisi kor di pertanyaan ini. Paduan suara nomor kor boy menghubungi
PC Pendeta Ambarita. Napa pituhon pertanyaan sektor minggu kedua November 2024. Kamis 14 November 2024 patu paun ni huriat tado pertanyaan di A sektor Kampung Baru nama jabui pertanyaan ini keluarga EHM Aritonang Boru Sitorus Jalan Perjuangan RT 010 005 mulai jam 10 sia 30 WIB. B sektor Warung Sau nama jabui pertanyaan ini keluarga Santonius Simajuntak Boru Hutagalung Jalan Permata nomor 27 RT 06 05 mulai jam 10 sia 30 WIB. C sektor SMA Semea nama jabui pertanyaan ini keluarga Donsar Tongam Napitupulu Boru Simajuntak Jalan Semea Onom Gang Sawan nomor 14B RT 0209 mulai jam 10 sia 30 WIB. Jumat 15 November 2024 Patu Paun ni huriat tado pertanyaan di sektor Jati Bening. Nama jabui pertanyaan ini keluarga Baja Toguhia Boru Sirait Perumahan Villa Galaksi Jalan Edelweiss Barat Blok B6 nomor sia RT 02 010 sia mulai masuk jam 10 sia WIB. Nah pawaluhon pertanyaan bulanan paduan suara HKBP Stoyo Jumat 15 November 2024 paduan suara kasih choir HKBP Stoyo naing patu pahun pertanyaan bulanan marenganan di gedung utama gereja mulai jam 10 sia 30 WIB. Sabtu 10 November 2024 paduan suara Grace HKBP Stoyo naing patu pahun pertanyaan bulanan nama jabui pertanyaan ini keluarga Mawardi Simanguncong Boru Sirait Jalan Dahlan Ujung Gang Kamboja Cimanggis Depok mulai jam 10 walu WIB. Napa siahon surat Paramahanion sian pucuk pimpinan HKBP hobar tu surat Paramahanion pucuk pimpinan HKBP Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar nomor 1366 garing L17 garing 10 sada garing 2024 taringot pilkada serentak nanaing di Patupa di hari Rabu 27 November 2024 terlampir sumbangan di Jalodo sumbangan sian keluarga Situa Dombolisiahan SH Boru Simajuta sektor Pondok Bambu Pondok Kelapa Bunga Altar Minggu 10 November 2024 Hamalateon Siala dengan merdalan acara partupolon anak nasida laho pasiko petitingon boy mata jaha di titing cetak dohot barcode naung di sidiaon huria songonima titing di himguta sadarion Tuhamu amanami calo situ nami romahamu tujulu patadaho diri. Oras, shalom. Sebelum saya memulai memperkenalkan diri saya mohon maaf sebesar-besarnya kepada Bapak Ibu sekalian, Amang Inang, karena saya menggunakan bahasa Indonesia. Sekali lagi saya mohon maaf sebesar-besarnya. Pada kesempatan ini, saya ingin memperkenalkan diri saya, yang terhormat Ibu Pendeta L. Boru Gultom, yang kami hormati Amang Sintua RH Gultom, yang kami hormati Sintua SRT Sinurat dan para pemusik dan song leader, dan yang kami hormati
Bapak Ibu sekalian, Amang Inang sekalian, mohon izin saya memperkenalkan diri, nama saya Rudi William Panjaitan, istri saya adalah Betty Rosana Bursian. Kami bertempat tinggal di Wek Perumpung Timur. Pada kesempatan ini saya juga memperkenalkan diri saya. Di sana ada mama saya yang pakai baju putih, berdiri mak. Iya, nggak apa-apa. Iya, terima kasih. Jadi pada kesempatan ini kami perkenalkan diri, kami telah dikaruniai 3 orang putra. Terus kemudian kami menjadi ruas HKBP Sutoyo mungkin kurang lebih dari sekitar tahun 80-an. Demikian yang bisa kami sampaikan sementara ini. Kurang lebihnya kami mohon maaf. Terima kasih, Tuhan berkati. Horas. Shalom. Horas madita saluda, selamat hari Minggu. Nau parsanga pihami, inang pendeta Burgultom. Nau parsanga pihami, amang inang sude parhala dunia KBP Sutoyo. Nang songoni nai parsanga pihami, amang inang ruas dia KBP Sutoyo, doa takka abang adik sude naro di tikyon. Jadi pada daokai bajuriku, adong dope patama dokon tak kenal maka tak sayang. Kalau ngai tada amang inang kami non berarti sayang ma amang inang tuhami. Walau margowar Bronson nainggolan parhusip, buruni rajai Austriani baru purba, sada dope di bahasa-bahasa tuhat tuhami dana boru, sonari marumur 10 tahun. Molo inang nama dubuhanau boru silalahi, molo inang simatua boru saragitabba. Jadi kami tinggal di Jalan Ratna, Jati Keramat, Manang Jati Bening. Kami calon situa di HKBP Sutoyo, khususnya sektor Jati Bening. Jadi amang inang ajar-ajari hamu hami, molo adong perilaku nami na orang degan, bodoh di Pasingot. Songoni majo perkenalan singkat sek kami, Horas Mauliate. Mulai tema diamu pada diri hudul mamu.
Taparadima rohata pasahatuan peliata sada A dot sada B uhut hitam marede diholang-holangi orhel. Dame ni debata na sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas mamanginang. Hata ni debata dihita di tikion, di minggon, ima na di enet sian sada raja-raja bidu 10 pitu,
ayat pitu sahatu ayat 16. Hujahama dihamu tangiho kamu mah amanginang dah. Di bawah perikop si Elia disarpat. Dungi marhira sataon lelengna marsik mah sungai ala soada robe udan ditanoi. Dungi Roma hatani Jahoba tu ibana songonon. Borhat maholau tu sarpat namar jonokon Sidon. Maringan disi maho idama. Nunga hudokon sada perempuan nama balu disi marmuduho. Dungi borhat ma ibana lau tu sarpat. Jadi dung saat ibana tu harbangan ni hutai. Idama. Adong ma disi sada perempuan nama balu. Namar soban-soban. Dungi jauh-jauh masih Elia mandok tu nasida. Ua alap diau aiki otik di bagasan tabu-tabuon asa minum mau. Alai dung lau nasida naing mangalap jauh-jauh muse ibana mandok tu inasida songonon. Ua buat diau satopik sagu-sagu di bagasan tanganmu. Alai nina perempuan mah. Songon sitong nama ngolu Jahoba de Batam. Dang adong sagu-sagu diau nanggo sada. Daholan itak 10 sapohul di bagasan hudon. Akup nimiak otik di bagasan guri-guri. Jala idama namar soban-soban doau. Asalau paulihon itaki diau do di anaki. Asa mangan hami nadua dungi matema. Alai ni nasi Elia matu nasida, una koma biar, lau maho, bai mas songon nani dokmu. Alai pauli diau jumolo siani sada sagu-sagu na met-met. Jalabuan tu ruar diau, dungi pei asa pauli diho, dohot di anakmu. Ai songonot dohata ni Jahoba de Bata ni Israel. Ia itak na di bagasan hudon dangolo sudah. Jalamiak na di bagasan guri-guri dang jadi marsik. Pai majup pangari haroro ni udan tongoson ni Jahoba tu sisik ni tanoon. Dungi lama perempuani bahem masongon di bahem masongon na ni dok ni si Elia. Gabe mangan nasida. Nang ibana nang perempuani ro diisi ni jabuna ari-ari. Ia itak na di bagasan hudon dang olo sudah. Jalamiak na di bagasan guri-guri dang olo marsik. Hobbar tuhata ni Jahoba nang pinabuana hian marhite sian si Elia. Songonimah sahatna. Dihamu amanami inanami nahuholongi di bagasan Yesus Kristus. Saya yakin sudah hita semua yang ada di sini pasti punya niat, berkeinginan untuk mau berbagi satu dengan yang lain. Amin. Pasti kita semua. Semua ingin berbagi. Baik itu pikiran, ya. Baik itu materi. Semua pengennya berbagi. Tetapi Bapak Ibu Saudara-saudara amanginang. Di kenyataan tabereng. Adong dohala namaol. Nabakol mangulahoni. Ada yang sangat sulit melakukannya. Ada niat tetapi sulit melakukannya. Kenapa manginang? Saya coba mengkotak-kotakkan puasa maol. Nah parjolo adong do halak maol mangulahoni karena merasa khawatir. Kalau saya berikan hari ini, saya bantu dia, saya bagaimana? Nah paduaon adong do halak memang moloh urupi ibana di jala do manangdang. Sehingga khawatir, dimolo ditolak doan non. Begitu ya. Kemudian ada do halak
memang dak ngolo berbagi. Buat tamu doh, songo si gotil monis. Gak peduli, yang penting hanya untuknya. Akibatnya manginang, maka kita lihat apalagi akhir-akhir ini ya, sangat sulit sekali orang memberi. Dengan sangat sulitnya seperti jamur ya, menjamuri tubuh kita ini ya. Ketika tidak mau berbagi, akhirnya timbullah rasa pelit, ya, kikir. Kemudian apalagi timbullah rasa egois dan sebagainya. Kemudian mari Bapak Ibu saudara-saudara manginang, mari ajar hitasian ina nama balunakin. Ada dua karakter yang harus kita lihat manginang. Wajar dosa hala ina nama balunakin mandok tunaposonai molo hulean diho amang. Mau bahasa sehari-hari gitu tah? Ya. Mate nama am. Perempuan itu salah ina nama balunakin memakai logika, memakai perasaan. Dan dia mengatakan fakta yang sebenarnya. Memang Allah tiga tahun. Kekeringan kan? Semua. Kemudian mari kita lihat lagi yang manginang. Sikap perempuan nakin. Wah menurut hamu manginang. Wajar do sahala ina nama balu nakin. Mabiar khawatir. Masih ada yang ragu. Wajar sian kemanusiaan. Wajar. Ba molo akaina jo. Molo hola 100.000 na epeng munay nang di bagasan sedarion. 5 sampai akhir tahun. Akhir bulan non. Wah. Ini kalau ada anak kos gimana? Molo akaama. Khawatir ya. Ini ya wajar sebagai manusia ya. Tetapi mari kita lihat manginang karakter yang kedua. Ya, karakter yang kedua adalah Elia. Akibat manang ulah ni Raja Ahab, nama baen jala mangoloi inatana si Izebel, jala mangoloi ibana pidah haporsyaon, menyembah Baal, damangda, akibat kesalahan nirajai, muruk madebata. Dipama sama kekeringan. Omma manginang, halak si Raja Ahab dona berulah, dampakna sahak matu bangsona. Sahak matu si Elia, sahak matu sahala ina nama balunakin. Roma debata, lama ho tusan nin nama tu si Elia. Saya sudah perintahkan adong sahala ina nama balu. Elia datang dengan haporsyaon natu debata. Sebagai manusia bodoh ibana pikir Tuhan. Tu sahala ina nama balu nama disuruh ho au mangido. Asa diurupi na posomon. HP ibana pe si urupan. Satu dengan kacamata fakta manusia. Satu dengan keberimanan. Mari kita lihat apa yang terjadi yang manginang. Nah parjolo di jotrupuko dohita manginang. Ternyata segenggam itak. Akan apa so ditada dope itak? Kenal itak ya? Songo pohul-pohul. Alay dang masak dope. Alo mo doro aku mengalangi itak. Biasanya molo itakon adong. Molo tiki baru memasuki jabu kan? Adong mai itak di bahan.
segenggam. Kemudian setelah ini kuberikan padamu dan kepadaku dan kepada anakku, kemudian kami mati. Amanginang. Coba kita implementasikan di dalam hidup kita, Amanginang. Kalau ini terjadi. Ketika kita dimintakan oleh Tuhan kepada kita, padahal kita minta bantuan dari orang lain. Si urupan dohita alaiku mangurupi jol mahita muse. Wah, oleh dohita songon perempuan nakin, inana babalui. Fakta juga membuktikan Amanginang. Ternyata, saya coba gali-gali, baik secara ilmu ekonomi Amanginangnya. Itak nautik, minyak nautik, dung dipangan nasida matema logika manusia. Alai di bagasan haporsiaon, boy mai menyelesaikan menghadapi krisis ekonomi di tengah-tengah ni keluarga. Coba kalau ada yang ahli ekonomi di sini. Gak mampu Amanginang. Padahal musim kemarau itu bertahun-tahun. Kemudian mari kita lihat lagi Amanginang. Mukjizat terjadi. Ketika perempuan itu salah ina nama balui, mangoloi, mangudukon hatani si Elia, porsea doi bana di si. Nampe di awalnya ada khawatir, diulahoni bana doi, dibajo saotik tu si Elia, dungi tu ibana dungi. Fakta membuktikan itaki, miyaki, dan sudah. Kita baru pesta gotilo Amanginang. Wah, porsea dohita, ngaku pasaha peleak ke Tuhan, porsea doa dan sudai, amin. Jangan menyesal. Sudah diberikan untuk Tuhan, katakanlah itu untuk Tuhan. Kemudian mari Amanginang di jotur pukomuse. Tuhita molo tadudu majo rohani inana babalui songon hatani halak bata kate. Hacit do tangan mandangguruhon naswada. Menerjemahkan ke bahasa Indonesia bagaimana ya? Nantilah ditanya di sampingnya ya. Hacit do tangan mandangguruhon naswada. Rohanai neng mangalean. Alai ala terbatas. Sangat-sangat terbatas. Idola patan nate. Nambah dua hon. Di jotur puko do tuhita muse. Nang pe mungkin hacit di bagasar rohatai. Alai dumpor sea itu Tuhan ita dogma. Saya memberi Tuhan. Huuduk kondo. Songon sahala ina nama balu nakin di epistelietong. Holan 2 peser do di pasat ibana. Alai di bagasan ias ni roha. Ado kalak nama mora. Daku dokon dari kok mamora te. Isi na bercita-cita di tahun. Naulo pogos. Martudu mak. Danga dong. Ya kan? Enggak ada di antara kita yang mau ingin miskin. Baik secara materi maupun secara rohani. Tetapi Tuhan mengatakan hari ini mari Amanginang. Ternyata di dalam kuasa Tuhan ketika mukjizatnya, ketika dia mengatakan kau kuberkati, apapun itu tidak ada yang menghalangi. Amin. Kemarau sekalipun Amanginang dan menghambat pasu-pasu ni debata. Kemarau sekalipun. Luar biasa. Alania Amanginang, marilah
berbagi itu indah. Berbagi itu indah. Kenapa indah? Hudok majo songono nati amang, adong do filosofi ni halak Jawa. Rata-rata do hita punya bak mandi kana manginangnya, manang sumur. Alai sumur sonari ngamaul biate di sanyo nama. Alai ucoba jo memakai ilustrasi bak mandi na di kamar mandi tai. Stai bidamang dah denang. Molo ai nai dang margati manang saminggu pe dengan kualitas air yang kita punya ya. Atau mungkin 1 bulan. Buah adona terjadi. Lumut, jentik nyamuk. Kemudian next apa lagi yang menginang? Molo tapake, gatal-gatal. Kemudian apa lagi yang menginang? Bisa jadi iritasi. Dan sebagainya, dan sebagainya. Alai bere kamu juga menginang dia. Molo aiki merdala terus tapake. Ias do pamatang ta? Ias. Ias do bak mandii? Ias. Alai molo hola taho molo homol do pasu-pasu ni Tuhani. Ditiki de bata mandok merbagi maho pasaha mapele ammi. Pasaha matudong ammi. Dangolo hita. Boy doi gabe lumut. Boy. Boy de gabe beban. Boy. Tetapi ketika kita berbagi tadi, sehingga apa yang kita gumulkan, yang menurut kita itu tidak cukup, bisa menjadi cukup. Ajakan berikut nama nginang, di Jotrupuko dotu hita. Mukjizat itu melampaui segala akal. Melampaui. Memang tohodo edde lirik edde namandok. Ada nggak permusik ya? Lagu yang mengatakan demikian. Di saat ku tak berdaya, kuasamu yang sempurna. Ketika ku mukjizat itu nyata, bukan karena kekuatan, namun rohmu ya Tuhan. Ketika ku berdoa. Tak ulangi olan refren dah. Di saat ku tak ketika ku berdoa, mukjizat itu nyata, bukan karena kekuatan, namun rohmu ya Tuhan. Ketika ku berdoa, mukjizat itu nyata. Nyata dong mukjizat yang menginang. Melampaui perasaan ta, melampaui logika ta. Ido na dirasahon, ina nama balunakin. Alani yang menginang. Di jotur pukomat musa itu hita. Maulah berbagi kepada teman. Dunia, Indonesia, sekarang kalau kita lihat mulai luntur, mulai krisis kemanusiaan. Kadangkala saya tidak suka
ketika mau berbagi dipublish. Sembako yang mau dibagi dipublish. Kebaikan yang mau diberikan dipublish. Ina nama balu nakin. Tidak. Dia hanya apa? Hanya percaya kepada Tuhan. Diulahon ibana doi. Dan pala didok tu media sosial. Dan didok tu tetanggana. Alai uduk doi bana tu debata. Kemudian dipasahat diri nai. Kekurangan nai. Pergumulan nai. Terjadilah mukjizat. Amanginang. Memang maoldo di jalo pikiran. Didok mangalehon nangpe hurangan. Alai molo pos rohaku. Pos rohani damang dainang. Pos rohani parhalado. Pos rohani na poso bulong. Tadok Tuhan, sekalipun aku kekurangan bulan ini. Engkau minta aku harus memberikan persembahanku. Memberikan diriku walaupun aku tidak sempurna. Tapi ku percaya Engkau memampukan dan melipat gandakan. Amin. Martang yang mahita. Moliati ale Tuhan dipaingoto dohami. Asa meniru haporseaon sahala ina nama balui Tuhan. Na pasahaton dirina. Pasahato pilianna. Pasahato sude akka. Sihol ni rohana, jala uduk ibana Tuhan, tunaposomi, tuhatami. Alani haporsyaon nai Tuhan, bui ibana melewati sude akan amaul di bagasan nguluna, termasuk ekonomi. Alani Tuhan, nunga hutangyok kami hatami, mangilekele kami Tuhan di bagas joromon, asi roham. Molo adong pe akaruasmu Tuhan ditikyon na marukil. Naso terpajojor na posomon. Di bagasan goar ni di bata ama. Anak dotot di parbadia. Lehom matuhan pasupasum. Muzizat na nyata di bagasan ngulu nami Tuhan. Di bagasan ganopari. Asi maroham. Pasu-pasuma sude akapelean. Ucapan syukur doa kana asing Tuhan. Naung dipasahat ruasmu aliamang. Asi roham mulak nasida sian bagas joromon. Pasu-pasu manasida marlopit ganda Tuhan. Marhite dong marhite hahipason nasiakoi. Asi maroham. Diaka amang inang na poso bulong. Na marulang tahun di bagasan mingguon. Leo maumur nagajang mardongan hahipason. Pakke mangulu nasida Tuhan. Gabe habaran paso-paso. Sude aka narikot di hami Tuhan. Hupa saat hami ma. Holan di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Amanginang sian ias di rohata. Tapasahat mapeliata di bagasan haporsiaon. Mari dia mahita. Señor,
jonjong. Ulana dengan Tuhan asude, sohilana Tuhan, ega terpiluhut nangani, kami panolong tatangnya koma peliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na denggan, do nasa ulibasa na moliutus. Hupa saat hami masian na nilehom mi tu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asaw perhasia kami pelianon, pati bulhon harajamu di tengah-tengah ni huriam do di Portibion. Buhay marohan nami maritehite toddim. Asalam tadahami godang ni silelehom mi tuhami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Maritehite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajamu, say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matu hami sadarion hangoluas siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami togio tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan damai jalohamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata ma buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata ma buhina tuho. Jala di pasar homa damena tutoddim.
dihamu damang dainang naposo pulung. Hudok kami mah selamat hari Minggu mah dihamu sude, mulak mahamu di bagasan dame, jala sehat di bagasan mingguon, pajumpa kita di minggu naro. Horas mah dihamu sude.